Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i zak lungdamna Lai Siangtho, Mate Lai Siangtho khan lian 20, a neu 20 panin ah 28na sungah i et tak ciangin ah, James le John hi te i nu in ah Topa Jesu kiangah pai in ah a ta nihte a dingin ah mun le zate a ngetsakna thu a tomin ah i mu ding a. Tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho sungah a nu in ngetsak hi kici hi. Lai Siangtho mun dang khatah en lehang amau nih mahmah pai in ah a ngetna mun zong i mu ding hi. Tuate et kawmkawm in ah kei in ah bang tawh hong hanthawn nuam ka hiam cih leh thu nam nih in ah kong hanthawn nuam hi. Tua in ah bang hiam cih leh leitungah mihing i hih manin i deih le i kisap ci-in ah nam nih in ah na om hi. Mihing nuntaknate ah i nuntak laitakin ah i kisapte sangin i deihte i masak ciangin ah i nuntaknate a manphatna hong kiam tektek a, Pasian lamah zong i nuntaknate hong thanemsak hi. Khatvei ciangin ah i kisap sangin ah i deih peuh kimasak zaw in ah i deih takpi in ah bang hiam, i kisapna taktakin ah bang hiam cih kingaihsun kha nawn lo hi. Tua manin ah Pasian in ah eite a dingin ah nuntakna hong pia in, leitung i nuntak zawh nadingin ah a kicing huihte, an nek tui dawnte hong pia in ah hong sik in ah leitungah mi manpha in ah eite hong kumsuksak, hong omsak hi. Tua manin eite in ah i nuntak sungin ah Pasian kiangah ahi zongin, mihingte kiangah ahi zongin, i nu i pa kiang pan ahi zongin, na khat peuhpeuh i nget ciangin i ngah loh hun zong om thei hi. Tua i ngah loh tak ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh bang hangin ah ngah lo i hiam? Tuni in ah ka nget in ah bang hiam? Ka deih ngen ka hiam? Ka kisap ngen ka hiam? I kisapte i nget tak ciangin i nu le pate in zong hong thei hi. I kisap mahmah lam hong theih ciangin ah i nget ma nangawn hong pia nuam hi a, ahi zong i kisap lam i nu le pa tungah i nget ding nu le pate in hong deih hi. Tua in Pasian mahmah kiangah i nget ciangin ah zong i kisapnate i nget ding thupi a, i deih peuh i masak loh ding thupi ka sa hi. Tua manin ah i deih peuh masak tak ciangin ah leitungah mawtawte ahi zongin, vangliatnate ahi zongin, mun le zate ahi zongin kideih zaw hi. Ahi zongin tuate in ah Pasian hong piak le Pasian na dingin ah nuntakna lampi hong honsak hiam ci ngaihsun kik leng, tuate in Pasian deihna tawh a kilehbulhnate zong hong hi thei hi. Leitungah i nuntak sungin ah i kisap bang hiam, i deih bang hiam ci-in ah ngaihsun kik in, tua tawh Pasian na i sep ding le Pasian hoihna phatnate i zon ding thupi ka sa hi. Tua manin leitungah i nuntak sungin ah mite in ah, mipil misiamte in ah a genzelna munah bang om hiam cih leh, leitungah mihing i nuntak sungin ah a zawng mahmah i hi ta zongin mi khat huh zo lo zah dongin ah a zawng mi i om kei a, mi khat i huhna deih lo liangin a hau mi zong a om kei hi. Tua ahih manin zawng taleng, hau taleng, a zawng pente dingin eite in ah huhna a pia theite i hi a, a hau penpente a dingin ah zong i nuntaknate piakhia in ah sem nuam peuh leng zawng mah taleng huhna kipia thei hi. Tua i piak ding huhna in ah bang hiam, i hunte amau tawh zangkhawmin Pasian tungah zong i lungdam kohna tawh, Pasian hong piak nuntakna le hihna bang tawh nungta a kalsuan a lungkim taka Pasian tungah lungdam kohna zong Pasian a dingin ah letsong hoih penpen hi ding hi ci-in ah ka lamen hi. Pasian tungah lungdam ko i cih tak ciangin ah eite in ah i nuntak sungin ah kitangsapna a nei lo mi om kei hang. Ahi zongin ah Pasian in ah mihingte tungah hong piak an nek tui dawnte ahi zongin, nisim nisial naisim in ah i dik huihte mahmah tungah zong lungdam ko leng lungdam ko ding bei lo hi. Tuni unau nihte in, Pa, Topa aw, na gam nuam na tun tak ciangin na veilam le na taklamah kote unau in ah tutna munte hong pia in ci-in ah na ngen uh hi. Topa Jesu in a nget a zak tak ciangin note in na nget uh na thei kei uh hi. Ka thuak ding gimnate note in zong na thuak ding uh hi, na thuak zo ding uh hiam? A cih ciangin hih gimnate le hih thaman piak dingin ah bang teng hiam cih thei nai lo in ah a um unau nihte in thuak ding le piak ding te thei khol masa lo in ah tutna khawlna mun zanate a nget tak ciang Topa Jesu in ah hihte khempeuh pen note in na thuak ding uh a, kei thuak bangin na thuak ding uh ahi zongin kei veilam le taklamah a tutna hun, tutna munte a ngah ding pen kei piak thei hi lo hi. Vanah a om ka Pa bekin ah pia thei hi. Kei mahmah zong leitungah ka hong paina in ka Pa hong sawlna hangin ah hong pai ka hi a, ka Pa deihna bangin sep zawh nadingin a hanciam ka hi hi, cihna zong hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah leitungah i nuntak sungin ah i deih bang hiam, i kisap bang hiam, tuni-in ah i ngah loh tak ciangin ah i ngah loh i nget thuphate bang hiam cih ngaihsun kik leng, i nuntakna dingin ah a kisamte i nget tak ciangin ah hong pia lo hi zaw lo in ah, i kisap taktak sangin i deihte i nget ciang Pasian in ei a ding kilawm kituaksa nai lo in ah hong pia lo hi, ci-in ah keimah hi upna le keimah hi sandan ahi hi. Tua manin ah Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute khempeuh, tuni-in ah eite in ah lungngaih dingah Pasian in tuni unau nihte kiangah a dot bangin bang hong hihsak ding ka hiam, bang deih na hiam, ci-in ah eite kiangah nisim naisim in ah hong dong hi. I veng i paam, khuahun paisiate i et ciangin ah zong tu hun in ah bang kisam hiam, nang kiangah bang kisam hiam, ci-in hong dong hi. Tua manin eite in ah i deihte a ngente hi zaw loin, i kisap taktakte ngen in a thumte hih ding le leitungah kim le paam a nuntaknate huk zawh nadingin eite in ah bangteng sem zo ding ka hiam, ci-in ah huhna hehpihnate ngen in, Mate Lai Siangtho a khan lian 6 a neu 33-na sungah Topa Jesu in ah Pasian gam le a dikna zong masa un, ci-in ah eite hong vaikhak mah bangin ah eite in ah i nuntaknate zangsiam in, i dik huihte tungah lungdam ko in, i nuntakna i hih zawhna munte ah Pasian a dingin le pawlpi a dingin ah sem in, i nuntakna mahmah zong mite hi phattuamna, mite hi thupha kong kihonna nuntakna hihsakna tawh tuni Pasian hong piaksate tungah lungdam ko in, i nisim nuntaknate dingin a kisam lai thupha hehpihnate tuni-in ah kei deih bang hiam, ka kisap taktak bang hiam, i kisapna taktak munah Pasian kiangah upna takpi tawh ngen leng ngah ding hi, ci-in ah upna lianpi tawh ngen in, thum in, tau in, i ngah thuphate tawh Topa tungah lungdam a ko zote i theih nadingin ah i biak Topa Pasian in ah mimal kim khat ciat thupha hong pia henla, a Kha Siangtho tawh hong tuam henla, leitung i nuntaknate sungah i deih bang hiam, i kisap bang hiam, ci-in ah a khelsiam, a khensiam dingin ah Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen.